Anŭn anai mơ̆ng anai alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơ̆ng dua ayŏng adơi kơmơi kiăng mơdah hăng tơlơi ră ruai. Tui duah, tui tơña sem kơ abih bang bruă kơ ană ƀuôn sang ta ră anai tŭ rŭng răng, yua dah anăp anai arăng kiăng trŭn. Laih tơña sem kơ bruă ƀing mơnuih dŏ sang krư̆ mơnă. Laih dơ̆ng tui ñu mă ƀơ̆ng ră anai lăm lơ 11, ñu hmâo mă dŭm pluh čô anŭn. Yua anŭn ră anai abih bang hăng tui ih pơmĭn kơ anai, tui ih lăng kơnuk kơna Yuan Cộng sản anai ñu mă bruă ñu kiăng tui lăm phiăn quốc tế mơ̆ hă, hlâo ñu kiăng xử kơ ană ƀuôn sang ta kơ kơdih anai. Lăm lơ 11 blan 6 anŭn. Kiăng ih tơkiăng ih ƀuh tin tức anŭn hiư̆m pă lĕ. Tui si tơlơi anai ta ƀuh nanao laih. Anŭn yơh tơ. Dêh ƀuh. Kơnơ̆ng Yuan lĕ pia djă djă vơ̆ng vơ̆ng sau lưng ñu mơ̆ ngă djŏ. Ih ƀuh mơsĕ si kâo tui si kâo ƀuh anŭn ngày 1 tháng 1 năm 2023. Ih lŏ tơ anŭn lĕ. Ñu hứa hẹn mơsĕ si ñu vi phạm mơsĕ si mă krư̆ phung ñu ƀơi tài nguyên môi trường. Wơ̆t kơ liên quan sum liên phung hoạt động ñu pia anŭn nhà báo tự do độc lập anŭn, laih anŭn tôn giáo anŭn. Ƀiădah truh ñu mŭt anŭn, ñu pia anŭn vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu ngày 1 tháng 1 năm 2023. Ƀiădah truh anŭn, mơsĕ si anŭn tháng 7 dih anŭn ngày 7 mùng 8 dih anŭn arăng suôt ñu kơbiă yơh ti Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với tư cách ñu pia không thường trực. Kơnuk kơna anai ñu pia anŭn, Yuan pia xảo quyệt. Ñu Yuan pia nước một đằng mà làm một nẻo. Ƀuh ñu hlăm tơlơi arăng ră ruai anŭn. Đừng xem những gì cộng sản ñu anŭn, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy xem những gì cộng sản đã làm. Anai ƀuh mơsĕ si kâo lĕ điển hình, mơsĕ si ti thành phố Hồ Chí Minh. Anŭn lăm tian, yang pia anŭn prong anai. Ƀiădah djŏp blư̆ anŭn, hơjan lim anŭn, mơ̆ ñu pia anŭn mưa xuống thì ñu pia anŭn lụt yơh mơ̆n anŭn. Mơsĕ si ia anŭn, ia đĭ yơh. Arăng biết bao nhiêu prăk, arăng čang đầu tư anŭn ñu, pia anŭn ñu pia anŭn mkra mơsĕ si cầu cống. Kơbang laih anŭn anŏ ia, thoát ia anŭn, ƀu mkra ôh, ƀu nâng cấp lĕ ƀu ƀăng prăk ƀăng jih. Anai hĭn mơsĕ si ñu nao ti anŏ Võ Văn Thưởng ñu nao ti Ý, hoặc Áo. Lăm dih anŭn ñu nao. Lăm anŭn ñu akâo prăk ñu pia nguồn ODA anŭn, nguồn anŭn arăng đầu tư ƀuôn sang. Dành pia kơ phung đất nước ñu pia anŭn, lŏn ala ƀuôn rin lăm anai. Ƀiădah, ƀu mă, ƀu mơ̆. Mơsĕ si ñu xóa nhà tạm anai tơ mơ̆. Ñu ƀuh anŭn, ñu pia đến ngày, năm 2024, 25 thế ñu dih anai. Či yơh. Ƀiădah lăm anŭn kơ 50 triệu đôč, 40 triệu đôč ñu brơi. Anŭn tơlơi ñu ngă anŭn ñu djŏ tơlơi ñu blŭ ôh. Ñu tui ôh, tui si tơm hă ai dih anŭn ngă bĕ, tui si tơlơi blŭ mơ̆ djŏ, mơ̆ lĕ, lui ôh. Tơdah ƀuh lu laih, lu kơ laih. Yua anŭn amâo tơlơi pia anŭn đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy xem những gì cộng sản làm. Yuan pia nói một đằng mà làm một nẻo, anŭn lah. Anŭn anai kâo kiăng tơña ih dơ̆ng, kơ tơlơi ta thâo laih ñu ƀu ngă tui ôh, abih bang bruă ñu kơ tơlơi phiăn. Anŭn ñu kơ kơdih anai kiăng tui ñu kiăng đảng ñu pô lĕ. Ñu mă hmâo 90 čô, 85 čô ră anai ñu kiăng xử. Blan 11 anai lĕ kiăng ñu án tử abih ñu lĕ, kiăng tui ñu kiăng hŏ. Samơ̆ ñu djơ̆ mơ̆ng luật quốc tế mơ̆ hă, kơ kơdih ƀôdah hiư̆m pă ñu xử kiăng tui ñu kiăng. Kiăng tui ih mĭn lăng kơ đảng anai. Tui si anŭn, tơlơi ƀuh anŭn, bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu mơ̆, ñu lơ đơ ñu. Ih lơ dih anŭn ñu pia anŭn bệnh xử án ñu pia tử hình. Laih anŭn tơlơi ƀuh, tơlơi anŭn ñu mơ̆ hơdră laih ƀiădah mơ̆ mlih laih, mơ̆ng thŭn arăng mlih, kơ rơbit lơmah thŭn. Ƀiădah anai anŭn ñu tơ hai pơtơ anŭn pơmĭn anŭn quyền ñu laih. Ƀiădah ñu dŏ tơm ñu mơ̆ tui ôh, quốc tế. Tơdah ñu tui quốc tế anŭn tơ anŭn, dêh mơ̆ laih tơlơi ih ngă khul hơjăn laih. Dêh mơ̆ laih ñu pia anŭn, tơlơi ñu pia anŭn mơsĕ si tơlah mơ̆ tơlơi ego anai, laih anai krăč anai, laih anŭn anai blah anai, mơsĕ si dêh ƀuh anŭn kơ luật sư ñu anŭn ñu laĭ anŭn, thuê luật sư anŭn, ƀuh yơh luật sư anŭn kơ ƀuh ñu, hình như là Yuan pia anŭn, qua điện thoại mơ̆ mơ̆ tôm ôh, tơblư̆ đôč ñu laĭ. Ñu Yuan pia để có lệ thôi. Nếu ta soh ñu lợi dụng quốc tế, luật quốc tế. Nếu ñu soh anŭn ñu áp dụng ñu pia anŭn luật làng. Anŭn anai. Luật rừng anŭn anai. Anŭn tơlơi ƀuh anŭn tơlơi anŭn ñu tleh lan kơ anăk Đêga drei. Anŭn anai kâo tơlơi pơmĭn anai kâo čang iâu thơ rơ̆n jih jang anăk Đêga drei lăm čar Canada, čar Mi, lăm wơ̆t tăm Việt Nam, wơ̆t Thái Lan anai čen ti mơ̆ng sa. Anai tơlơi ƀuh, tơlơi sa, tơlơi ƀuh, ñu lu kơpul. Mơsĕ si kơpul kâo nao đaŏ anai mơsĕ kơpul Bung Lâo. Lâo. Laih kơpul ană čư̆. Laih kơpul pô anai pô adih anŭn. Ƀiădah anŭn kâo čang brơi jih jang samơ̆ nao lăm tơkrih hă. Nao Bung Lâo hă, nao tơ ană čư̆, nao jih yơh. Jih jang nao jih yơh. Čang brơi, Yuan laĭ một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Samơ̆ kơ jing mơ̆ sa ai rơmbit. Tơlơi să rơbit kơ, drơi dưi ñu pia anŭn, dưi jih jang bruă. Amĭ ama phŭn dô ñu laĭ snei, kơmeh prŏng jŏng kơtrŏ anŭn ñu pia anŭn mơ̆ ƀôn sang. Ƀôn sang sa ai. Tơdah anŭn, čô drơi ti drơi, tơlơi đah tơlơi drơi anŭn, hrăt kê kiăng jing sang, hrăt hlang kiăng jing jai, čô mơnê, čô kơi, ti mơ̆ lŏn čar, ti mơ̆ anăk čô, ti kơ ya. Snăn lah. Ok, yua anŭn, tui ta ƀuh anŭn biă mă kiăng tơlơi pơmĭn tơ ñu anŭn ñu ƀu tui ră yơh. Yua dah anai nua mơnuih. Ñu kiăng pơdjai lu mơnuih anŭn ai ñu tơdah ñu ƀu tui ôh quốc tế anŭn ai ñu lŏn ala kiăng tơ ta ƀuh hŏ. Ñu thâo, kơnuk kơna cộng sản ƀu djơ̆ ñu ƀu hmâo thâo, ñu thâo ñu rơgơi. Rơgơi kơ ñu huĭ kơ djai mơ̆n, ñu huĭ kơ soh mơ̆n luật quốc tế. Yua anŭn lĕ ñu pơdjai mơ̆ng anai lĕ kiăng tơlơi luật 2013. Ñu hmâo plih luật tử hình lĕ ƀu hmâo pơnah phao tah. Tlŏ ih drao lĕ. Tlŏ ih drao, djơ̆ lĕ. Tlŏ ih drao, luật ñu anŭn. Samơ̆ luật ñu anŭn hlâo ñu kiăng tử hình lĕ, ană ƀôn sang ta lĕ ñu mă lăm lơ 11 ta lĕ. Kiăng ta kơ mĭn lĕ. Ñu ƀu hmâo hành động čao ôh. Yua kơ lĕ. Yua mơnuih, nua mơnuih kiăng ta lơ tơlơi phiăn quốc tế. Ră anai ñu dŏ yua tŭm thông tin anai dih anŭn arăng thâo abih jing. Có thể ƀôdah ñu hlâo ñu xử chung thân hmâo. Lĕ là tử hình anŭn gleh mơ̆n. Tơdah ñu quyết arăng ƀu lui ñu lah. Snei, tơlơi anai, kâo laĭ snei kơ tơlơi anai. Yua yơh. Lơ dih ñu tử hình dih, nah phao kơtuang, anai hình dih drao. Ih ƀuh lu. Kâo mơ̆ nao krư̆, nao sang mơnă, ƀiădah tơlơi anai anŭn Yuan pia ñu lợi dụng nước đục thả câu. Mơ̆ng gió bẻ. Yuan laĭ. Tơlơi anai anŭn Ih đầu tiên ñu mă ih, ñu čang khai thác ih, brơi ih khai jih jang, laih ñu brơi ih pơčŏt pô mkăn. Ñu blư̆ hơdip, hơdip, hơdip ih. Laih jih laih an ta ñu tua mơ̆ an laih anŭn, ñu lợi dụng ih yơh. Mơdah ƀing mơ̆ djai, mơdah anŭn ñu djai ih, ñu laĭ rơ̆ ruă tuan. Tơlơi anai ñu djai ƀăng tơlơi, ƀăng mơneč. Anŭn kơ ƀuh hlăm Canada, hlăm Mi, hlăm ƀing ta dih anai. Ta čang sa ai rơmbit čang tŏ yă, tŏ kâo, phung kơnuk kơna cộng sản anai. Anŭn yơh. Ñu ƀuh laih, phung anai mơsĕ si Yuan pia ka năm trên thớt laih. Yơh laih. Anŭn čang iâu thư rơ̆k Đêga dih. Hlăm tơnap anai čang brơi Canada ur triu mơ̆ hŏ. Čang, nô, kơ ngăn nô. Čang brơi ti Phần Lan mơ̆ ur triu mơ̆ hŏ. Mơ̆ ta ŭp nŏk năk Đêga dŏ, ta mơ̆ ur triu, tơdah dŏ hlăm tač ñu, ta mơ̆ quyền. Việt Nam, ta mơ̆ laĭ ôh, ta Việt Nam, tơdah Việt Nam mơ̆ song pran ai tiê, ur triu mơ̆. Ƀiădah, ta čang mơ̆ akŏ ñu pô, sĭ sĭ hlăm čar Mi, lĕ pô akŏ ñu pô. Chịu trách nhiệm, tơlơi anai. Tơdah ur triu, tơdah arăng ur triu, arăng čang tơ̆ng kơnuan, ta phải lên án. Sĭt pô mơ̆, čô đứng, Yuan đứng ra, đại diện kâo anai, kâo tŭ ư, kâo đại diện năk Đêga mơ̆ng ta ñu, mơ̆ng ta anai dih. Arăng ta jă nă sat ƀơi mơ̆ng ư, sĭt lĕ ngă, sĭt kơ lip ta ngă anai. Lĕ, sĭt mơ̆ anŭn kơ ƀuh đài hŏ, đài Hoa Kỳ, đài Á Châu Tự Do anai, đài BBC London anai. Lu đài. Kơ phải tôm ƀing đài anŭn phải lên tiếng. Pô akŏ anŭn, pô čang săn, pô čang. Tại sao lại một nước tự do, tại sao lại ƀing ƀơi anŭn mơ̆ nao tôm đài Á Châu Tự Do anai, đài BBC London anai, đài anai, ñu pia anŭn đáp sóng lửa anai, sóng núi anai. Đáp lời sóng núi anai. Kơ đĭ sĭt anai, ta phỏng vấn, ta lên tiếng, ta phản đối. Bắt buộc phải ngă. Kơ có quyền. Đó là quyền của cá nhân ta. Anŭn kâo ƀuh ƀơi Mi anŭn, ƀơi ayŏng adơi ta Mi ka ƀu ngă anŭn. Yua hơget lĕ ñu ka ƀu ngă anŭn, mrô sa lĕ abih, kơ tơlơi anai tui ta ƀuh, ta thâo lĕ anŭn. Hă anai lĕ đa lĕ ôh, bruă anai pơdjai mơnuih djơ̆ bruă mơi ôh ñu lĕ. Yua anŭn tŭm tơlơi anai lĕ ta ƀuh djơ̆ ta mă tơlơi soh, ƀôdah hil ƀuah kơ ayŏng adơi met wa ta ôh kơ anai. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lĕ, hăk gah ñu dŏ đing, ñu ƀu thâo kơnăn kơ ñu pô hlơi ñu jing. Anŭn hă anai dŏ pơ Mi truh nao yơh pơ Mi dih. Samơ̆ ñu lĕ lĕ dah nao anai hmư̆ anai bruă arăng lĕ khủng bố. Hmư̆ Yuan cộng sản lĕ khủng bố, ñu khủng bố tơ mơ̆n ñu. Ñu ƀu thâo kơnăn ôh lŏn ala ƀơi. Arăng khủng bố anai yơh. Yua anŭn ta tleh kơ met wa ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih. Anŭn hă anai pơsô kơ tơpul, đa lĕ tơpul anai, tơpul mơi pơdjai, pơdjai mơnuih yơh mơi, tơpul gih pơdjai mơnuih, ƀuh yơh. Ƀu ƀai anŭn hiư̆m pă ñu dah anŭn, mơtô ñu anai. Gih kơ tih mơtô anai tơpul ƀing anŭn ur krao. Lăm lơ 10 blan 7 tơm dih anŭn. Blan 7 anŭn. Pơ ƀing anŭn hmâo arăng mă bruă tơlơi tui kơ dih, pơ tŭm tơpul anŭn lĕ ñu hmâo tơlơi tui hiư̆m pă khĭn mă. Ñu blang ta ƀơi anăp ƀôn sang ta čơrơi tơi. Tui ih ƀuh, ơi ƀuh. Tơlơi anai kâo mĭn lĕ ñu thâo yơh. Hlăm dŭm hră Ơi Adai hlăm Yakơ ñu laĭ anŭn, pô čang anai, pô čang anai. Čang kơ tơlơi, čang kơ Yuan pia nổi anŭn, nổi, ñu nổi tiếng thì ñu nổi tức là nổi bật. Ƀôdah ñu sĕ si anŭn, sĕ si ih kâo. Ƀơi Việt Nam ñu thâo jih laih, ƀơi Mi ñu thâo jih laih. Tơlơi ta ngă, ñu nổi snăn anŭn. Snăn mơ̆. Ñu pia anŭn, drơi cạnh tranh ñu, djŏ cạnh tranh lĕ anŭn, drơi cạnh tranh. Drơi phải góp sức, djŏ không phải cạnh tranh, djŏ anai. Ƀôdah ñu laĭ anŭn djŏ ôh, mơi ôh, ngă anŭn khủng bố, laih anŭn, ngă anŭn soh. ñu đăk đe lah, ñu čang lĕ lĕ ñu đăk đe kah. Či čang anai hĭ mơ̆ng hrơi 16, hrơi 11 mlan 6 tui anŭn. Lăm năm tỉnh Tây Nguyên ñu pia anŭn. Êđê anai, sa Êđê hŏ, Jrai sa Jrai. Anai ñu pia anŭn, Đêga đe. Đêga ñu klôm čih đe. Anŭn yơh. Ảnh hưởng čih. Drơi khủng bố čô tơ čô mơ̆ng mơnuih djai. Djai mơnuih. Ƀiădah ñu thŭn 1975, hrơi 30 mlan 4, ñu nao, ñu khủng bố, ñu nao blah anăk Đêga drơi. Djai dŭm rơtuh čô, dŭm rơbâo čô. Laih anŭn sĕ si, ñu pia Lưu Bình Nhưỡng, ñu là đại biểu Quốc hội Việt Nam. Ñu laĭ sa čô mơnuih tlĕ mơnŭ, ƀiădah krư̆ kơ dua năm, rơma năm tơjuh thŭn. Ƀiădah sa čô mă bruă kơnuk kơna, ƀiădah anŭn vi phạm ñu pia anŭn hối lộ anai dih. Brơi kơnơ̆ng prăk đôč, krư̆ mă ƀiă đôč, brơi mă prăk prăk. Ƀuh mă. Lăm anŭn ƀuh ñu Lưu Bình Nhưỡng. Ƀuh mă. Anŭn anăk Đêga drơi anŭn, drơi ƀuh anŭn anăk Đêga drơi mâo tơlơi sa ai, mâo tơlơi nač. Mâo tơlơi nač, yua anŭn tranh giành quyền lực hay là tranh giành bất cứ việc gì. Nhưng mà ta mâo đóng góp xây dựng ôh, xây dựng bruă ih tui nao hrơi 10 mlan 7 tui anŭn, thŭn 2023 anai. Tơlơi anŭn, drơi ƀuh, drơi ủng hộ. Anŭn yơh. Ƀiădah thâo krăl ôh ñu lăm sĕ si mâo quốc tịch, mâo quốc tịch, ƀiădah khă mơ̆ arăng đăt lĕ ayŏng adơi lĕ. Ñu sẵn sàng đối mặt. Či čang tơlơi ñu ngă. Ñu sẵn chịu trách nhiệm đối mặt hăng tơlơi yap ƀơ̆. Ƀiădah tơlơi ñu ngă anŭn, drơi ƀuh kơ laih anŭn tơlơi, mâo tơlơi sa tơlơi jăk. Ñu čang brơi anŭn, tơlơi anăk Đêga drơi, mâo tơlơi ur kơyâo, lĕ hăng tơlơi tơlơi čar Việt Nam mâo tơlơi truh, mâo bruă tơlơi 11 mlan 6 dih, ƀơ̆t kơ tơlơi. Anŭn phung kơnuk kơna anŭn ñu laĭ anŭn, vừa cướp của vừa la la. Tơlơi ñu laĭ, ñu laĭ, tơlơi ñu laĭ. Ta lơ ñu laĭ đăk đe ta khủng bố. Anŭn yơh. Nhưng mà, ya, drơi mâo mâo khủng bố, drơi čang qua tức nước vỡ bờ yơh lĕ. Tơdah tơlơi anŭn drơi čang nao đi sâu vấn đề anŭn ñu mâo hai ba vụ rất vụ lụt. Lụt tơ ƀôn Em Tăk hrơi 11 mlan 4. Tơlơi tŏ ia ƀu brŭ. Nhưng mà, laih anŭn vụ anŭn sĕ si mrô anai ñu ngă kơ lăn klông kơ đường Hồ Chí Minh ñu laĭ anŭn. Đường tránh phía đông, giáp thành phố Buôn Ma Thuột, laih truh hluh kơ quốc lộ 14. Laih anŭn bao, biết bao nhiêu diện tích, anŭn cây ăn quả, ăn trái, ƀôn kơna ƀôn sang, ƀôn mă. Tơ ƀuh. Yơh laih. Yua mơsĕ anŭn ta ƀuh, yua ayŏng adơi ta, yua anŭn Ơi Adai ñu ta ƀuh, Ơi Adai ñu thâo. Abih bang pran jua ayŏng adơi ta. Đa lui mă bruă mơ̆ng đưm lui djai đôč, bruă ka ƀu laih. Yua kơ ta thâo tơdơ̆ng kơ tơlơi pơƀuah, pơngă, pơneč tăng ta pô đôč. Kiăng đe ta pơmĭn anŭn ră anai anŭn, ta ƀu pơkơtưn ôh, tơlơi kơ kiăng ngă khua, ta anăm pơkơtưn ôh kiăng tơpul. Ta kiăng mrô sa ră anai tơpul ta kiăng hlô anŭn lah. Abih bang ta kiăng ƀu bĭt yơh. Tơ hlô djai kah ta thâo pơphai yơh. Anŭn yơh. Hlơi kơ nao hlô kơ hmâo hlô, hlơi kơ pô pơnah kơ hmâo pha biă. Pơ anai ană ka anai đa djă lah čơƀơ̆ng kŏ lah, đa čơƀơ̆ng hlung lah, ƀă đa čơƀơ̆ng tơkai, anŭn kâo lăng ră anai. Anŭn ta ƀuh ră anai, ană ƀôn sang ta anai tui kâo thăm dò kơ ană ƀôn sang ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam dih lu arăng ủng hộ. Arăng ủng hộ tơlơi pơhiăp, tui tơlơi djơ̆ anăn, črâo anăn, anăn mĕt wa ta hŏ. Tui lĕ, tui ta hmư̆ hing lĕ Duen anai. Samơ̆ ƀu djơ̆ ha čô Duen ôh lu mơnuih. Samơ̆ arăng ƀuh anai Duen yơh, phŭn pia kŏ anŭn. Yua anŭn arăng ủng hộ biă mă. Pơ ayŏng adơi ta, đa pơkŏn lĕ ƀuh ƀu dưi ta, arăng lĕ ta khủng bố djai ta. Pă Mi dih hmâo mơ̆n, lĕ khủng bố mơ̆n. Hmư̆ tui kơ Yuan, pơ pơdŏ Việt Nam dih lĕ hmư̆ ƀing mă bruă asâo Yuan anŭn lĕ khủng bố mơ̆n. Anŭn kâo pơmĭn čơrơi tơi, tơdah hmâo tơlơi tui, tăm ki kơdih truh hmâo tơlơi tui, arăng kra bơkal kơ ta anŭn ƀing ñu anŭn pă ñu nao ñu. Anŭn lah. Arăng nao pơ Mi ñu nao mơ̆n. Arăng krŭ ñu krŭ mơ̆n, arăng krư̆ ñu krư̆ mơ̆n, hiư̆m pă čơrơi tơi. Tui ih ƀuh ƀing anŭn hiư̆m pă ta, dŏ dơi ta kiăng pơhiăp tơ ñu. Tơlơi anai mơsĕ si tơlơi Duen ngă anai tui si kâo blŭ mbĭt hăng khua bli ñu lĕ. Ih Duen ñu kĭn tơ ƀing ñu mơ̆n, khua mơ̆n kơ lĕ ñu lĕ pô tăt lăng đôč. Anŭn yơh. Mă bruă anai, tơlơi ngă anai lah. Tơlơi ngă anai, tơlơi ngă anai, tơlơi ngă anai čang brơi tŏ, jak tŏ kơ phung kơnuk kơna cộng sản. Tơlơi ngă anai čang brơi pô kăn, mă bruă dih anai, pô đung đôč. Anŭn. Či čang bruă anai ƀuh anŭn tơlơi anai tơlơi mơ̆ sa ai hrŏm hơbĭt, ru kơ, laih anŭn či čang ru. Ur triu anŭn sa ai. Tơnap anai mơ̆ tơlơi mlan, mlan 8, mlan 10 anai mơ̆ tơlơi ur triu anŭn sa ai ƀôn sang tơlơi ur. Tơl anŭn kâo laĭ anŭn ƀôn sang tơlơi sa ai hrŏm hơbĭt anŭn mơsĕ si ƀơ Mi kơ mơ̆ ayŏng adơi laĭ anŭn. 10.000 čô. Kơ tĭng ih kơ ta Phần Lan. Ta tơlơi sĭn sa ai anŭn. Tui lah. Yuan pia anŭn sa ƀĕ kơmeh anŭn, đây là ƀĕ kơmeh Yuan pia là một cột bê tông anŭn ñu lu thành phần anŭn. Čuah, ia, xi-măng, laih anŭn, kuat, djŏp anŭn ta jing ƀĕ kơmeh anŭn tơkơjăp. Yuan pia một cây một bóng anŭn, ba cây chụm lại thành phần cao. Ơ anăk đây lĕ anŭn sĭn sat kê mơ̆ jing hơjai, ră ƀĕ, ră anŭn, ră pia anŭn. Ƀĕ hlang mơ̆ jing hơjai, ră kê mơ̆ jing sang. Ati mơ̆, anăk čô mơnê, čô kê mơ̆ jing ôh. Ta či čang sat. Anŭn tơlơi anai kâo ƀuh brơi dih anŭn kâo lăng ƀơi hlăm YouTube, Facebook anŭn, mơdung đĭ anŭn. Kâo ƀuh kơmeh anŭn, tuh ta ñăt tơ mơ̆ kơmeh kơ anai. Ăt ur triu mơ̆n. Anai, ih ƀuh Yuan sang Việt Nam Cộng Hòa, ñu ur triu. Tơnŏk tar ñu dŏ pơ Úc, ñu ur mơ̆ pơ Mi, ñu ur mơ̆ pơ Trung Quốc, ti ƀơi anai ur dih. Kơ tơlơi yơh, yua Yuan anai ta ƀu lĕ Việt Nam Cộng Hòa anai. Ƀuh khan ling ñu mơ̆, anŭn ñu mơ̆, djai ñu ƀu dưi jing ti, Yuan ñu mơ̆ lŏn ala lĕ. Čang ñu čang ñu lĕ dŏ thôi. Kơ ta tơ lŏn ta mơ̆, ta čang mă ŭt lŏn ala tơ. Luč Việt Nam cũng, ñu khủng bố anŭn ñu tuyên bố anŭn ngày 30 tháng 4 năm 75. Tơ ƀuh. Mơ̆ng anŭn tơ ƀuh dah. Lŏn hma ia yơh, pơk la hma ta anai dih. Čih ƀut kơ ñu čih. Laih ñu lợi dụng ñu pia ngă công ty anai, ngă kế hoạch anai kơ čih. Mlĕt anai, kơ yŭ lĕ mlĕt mơ̆, mă đai ta đai. Ayŏng adơi dŏ pơ Mi tơ ñu sưng lĕ ñu. Tơ ta dŏ anai ñu ta đơ biă. Sưng lĕ ñu, mă bruă hrơi pơ Mi dih 550 đô, bằng 3 triệu Việt Nam dih, ñu djuai kơ djuai ană ñu, pơ ƀing mơ̆ djuai ană, ƀing dŏ dih, ƀing ngă sat anai. Tơnŏk kơ mơ̆ nŏk ñu, mơ̆ nŏk ñu. Ñu dih anŭn, kơ anŭn. Anŭn kâo thâo lĕ, lĕ anăm dŏ anŭn, ƀuh ayŏng adơi, ayŏng adơi lĕ. Yak kơ kuah kra, kâo thâo lĕ. Lĕ anai. Yua anŭn kâo pô anai ră anai anŭn kâo kiăng lĕ anŭn lĕ pơklă anŭn tơmĕng anai. Tui hlơi ƀu pơdơ̆ng bruă ană ƀôn sang ta, pô anŭn kâo thâo ñu mă bruă Yuan. Kâo lĕ anŭn lah. Hlơi ƀing lĕ anŭn kâo thâo ƀing tui ñu mă rup kâo anai, mă rup kâo anai, rup mă čăm ñu tơm yơh. Ñu hiăp tơlơi Yuan, pơñik kơ ta. Anŭn kâo thâo yơh mơ̆ng plơi Gung. Anai ƀing ñu ka brơi rup ôh, kâo yua anŭn kơ ƀing Campuchia dih. Plơi Gung. Nick ñu anŭn Plơi Ku Niu. Anŭn Facebook ñu anŭn, kênh ñu. Ih čih Plơi Ku Niu ƀuh yơh. Rup kơ pơkăl gah ană čư̆. Ñu ngă rup, ñu mă rup kâo anai, ngă hiăp Yuan anai. Anai, ăn thua. Apa năm sap yơh, ăn thua. Ñu čô ñu đôč. Anŭn yơh. Laih anŭn piă đôč. Pă Đêga dih pơ Thái anai lu mơ̆n anai. Piă lu mơ̆n anai, pơ kâo pơ ma pơ Thái anai. Pơ Canada, pơ Phần Lan, pơ Mi dih čă či pluh pô čô. Pluh pô čô anŭn, dih anŭn, tơdah ngŏ anŭn, ngă anŭn, dia anŭn. Ñu đăm mơ̆n lah. Snăn anŭn, ƀing thâo si ngă tơlơi YouTube, tơlơi anŭn, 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 cộng sản anai, piă đôč, tơlơi ƀing ta đôč. Ƀing anŭn, ƀing ngă ôh. Laih anŭn arăng kơ̆m kŏng ta anŭn. Ƀing ñu song bình luận anai. Song anai. Song ñu gleh đơi. Ƀing čih čăm bruă anai. Ñu sĭ ñu jing. Anai drum hră Ơi Adai ñu lĕ. Mơ̆ng Ơi Adai trŭn ƀu trŭn čô ta đôč. Ta ƀu ƀuh kơhmal ta soh či ôh. Yơh, yơh. Dŏ lu tơlơi soh. Pơ hrơi mơ̆ anŭn ñu pia anŭn, lu yơh mơnuih anŭn ñu pia anŭn, mơ̆ tơlơi anŭn, tŭ tơlơi kơnăp ñai. Ñu čih tui si ñu čih lăm kơ ƀuh anŭn, bruă ƀing kơna kơ 17. Êlan 30. Ơi Adai ñu lĕ anŭn ñu brơi čih čang ta kơhmal ta. Snăn mơ̆. Tơlơi lŏn čar, kơ čăm tơlơi lŏn čar ta anai mơ̆ lŏn čar, kơ yua dah tơlơi prăp tơlơi mơ̆ yua, tơlơi mơ̆ kế hoạch. Tơlơi anai sô lĕ tăp lĕ lu yơh. Tơlơi prăp tơlơi mrâo, anai tơlơi mrâo tơngă. Mơsĕ si mơ̆ sô ayŏng adơi lĕ anŭn. Anai hĭn arăng čang yơh. Ƀing ta arăng brơi ƀing ta, ƀiădah anŭn mă bruă hăng wĭt hăng arăng, ƀiădah ƀing trình độ văn hóa mơ̆, ƀơi anŭn. Đại học anai dih, ƀiădah anŭn. Ñu mă bruă, ƀiădah thâo ñu mă bruă, čô ñu hă? Thâo ñu mă bruă ñu pia sĭ thông tin arăng hă, thâo ñu mă kơnŏ arăng bruă anŭn thâo ôh, tui ñu mơ̆ sĭ anak ta ñu keng, keng anak, kơ anak ñu mă bruă, tin tưởng. Ñu anak rông anŭn, gleh. Anak ƀu mơkăn. Yua dah ñu pia măt kâo mơ̆ lăm čung. Mơ̆ng đưm đă đă hlâo ñu čong tui nao anŭn kâo brơi, kâo mĭn adơi kâo anŭn. Drei có quyền bầu chọn ƀing ta. Tổng thống lâm thời hă, phó tổng thống lâm thời hă, anŭn, các ban ngành ñu dih. Laih anŭn, drei mă bruă yơh, tơ ngă glăp quốc hội, drei čô anŭn hrăm ngành anai, čô hrăm ngành anai hŏ. Mă anak čô ta mŭt ƀing ta anai. Anai, anai ƀu ngă anŭn ôh. Ih khua sơrkơt kăn hiăng, ih khua hiăng, kơjah yơh. Anai ƀing ha čih, ƀing mơmi dih anŭn ha čih kơ lĕ ƀă. Sĕ si tơlơi dŏ kơjăp dŏ krơ̆ng anai sĕ ih rong. Sui lĕ mơ̆, ƀu thâo teng, thâo ƀu teng anŭn, teng dih. Ƀu quyền. Mrô anai sĕ mơtam kơ thâo ƀing kăn. Kơ duy trì nanao mơ̆ kơ, duy trì nanao ƀing mŭt, duy trì nanao mơ̆, biă kơ mơ̆. Kơ duy trì. Kơ tang, sĕ si tơlơi mŭt anai kơ lăng anai mŭt lĕ kơ biă. Đa mŭt ih quyền. Đa mơ̆ng ih quyền anai mŭt dŏ kơ tơlơi mơtam, mŭt mơtam. Mŭt mơtam lĕ, tum nan tum hrơi ƀu djơ̆ anŭn. Biă anŭn mŭt pơkăn. Đối với kâo anai mơ̆ kâo lăi kơ pul mŭt kâo hră, kâo đam đàng hoàng, hră anai biă ƀuăn đàng hoàng. Ih mŭt, ih mŭt ƀĭt nao, ih mŭt ƀĭt nao anai ih soh anŭn mơdră. Mơdră anŭn, sĕ si rŏk na cộng sản anŭn. Đa vào đảng lĕ mơ̆, čang biă mơ̆ng đảng, không được đâu. Ua, Yuan ba tu hă, mơ̆ đơn giản đâu. Anŭn lĕ ñu lĕ mă bruă. Anŭn ta ƀuh ƀing ñu rơngai đơi jing ñu mă bruă ñu ƀu hmâo hệ thống ôh jing ñu ƀu thâo či tiap ôh tiap ta ñu jing anŭn hă. Ta ƀuh anŭn anai kơ, dah ñu thâo tiap hmâo hmâo, văn phòng hmâo tơpul ñu thâo ngă. Anai ƀu hmâo lah yua dah mă hiăp điện thoại, mă hiăp tơpul, gŭt hiăp tơpul, kơnơ̆ng ñu hiăp mă rêu rê ƀơi công ty đôč, pưp ñu anŭn lah. Anŭn ta ƀuh ta ruê anai rê, ruê lu rê ƀiă anŭn ta lĕ ta ñu, lĕ ta ƀuh ta ñu. Anŭn lah. Anŭn kâo huĭ kơ ñu sini, kâo huĭ kơ ñu, pơnăm sa kơnai, huĭ kơ ñu anai. Pô anai mŭt mŭt kơ biă biă mŭt mŭt kơ ƀing anŭn kơ bloh kơ anŭn ăp lăp tơm jao ta, iya. Iya. Biă lah. Kâo ƀu, kâo mơtrang. Anai, lơ̆m tŭm đă ai dê ñu lĕ anŭn. Lăng keo ƀuh ƀuh, lăng ƀuh ƀuh keo. Kâo kiểm tra đa ƀing anŭn. Toàn là tài khoản mơ̆n. Ƀu hmâo tơlơi ai dê ñu, ƀu hmâo tơlơi rơpia tăng đĭ ñu tơlơi mơ̆n, tơlơi tơm pia anŭn, tơlơi mơthưr kơnuk kơna cộng sản ngă sat, mơdah anŭn. Ngă anai dih, toàn là tài khoản mơ̆n, ƀing. Hă? Tài khoản anŭn, số cần thiết wă, số wă. Số số cần thiết lah, số cần là vay anai dih lah ñu liên kết với Việt Nam lah. Anai dih Việt Nam, nah, hai ñu prăk ñu ngă tăng ti, pô anai nah, hai prăk ñu, dih ñu anŭn, gơ̆n đao anai ƀuh, ƀu, bruă anai kâo kơ ñu bli ñu pô anŭn, djăp mlŏm samơ̆. Met wa, amĭ Sam anai, Thái Lan anai. Dih dih mbĭt, tơm čao ƀơi ia, ƀơi mơnam kơ anai, kơ mơ̆ tơlơi ruă kơ anai. Dih anai kơ ur rêu, dih anai kơ ur rêu. Ƀuh yơh. Mơ̆ tơlơi ruă. Ling kơ ta mơ̆n, Jrai ta mơ̆n. Lĕ ƀu khĭn Thái ôh gơ̆, mĕ, kâo anai ƀu khĭn Thái, mĕ, lĕ Việt Nam kâo ñu hlâo kâo lĕ pă, kâo dih kâo lĕ. Ƀu ta ngă anŭn hiư̆m thâo jing ih lĕ, ta thâo huĭ, ta huĭ dơ̆ng ta pơpŭ, dơ̆ng ta, dơ̆ng ta huĭ kơ, ta huĭ kơ tơlơi phiăn ană ƀôn sang pơphun wơ̆t. Ta ƀuh anai kơ lĕ. Anai pơpŭ anŭn bruă soh ƀu khĭn lĕ, bruă anŭn ƀu khĭn lĕ. Anai lĕ anŭn tăm ta thâo anŭn kơ săč mơ̆ng čơ̆ng mă yơh. Tơlơi phiăn Mi pơ yang đất nước anŭn tự do, đất nước chống khủng bố anai, chống xâm hại anai. Pơ anai anŭn ta ƀu khĭn ngă, ƀu khĭn gơ̆t anŭn kơ măt anai hiư̆m thâo jing ih lĕ. Lĕ anai kơ tăt lăn dih kơ mơ̆ lĕ si ngă, lĕ ih ngă anŭn mă rup ih, rup git hă. Lăng ih hă, ngă YouTube hă. Kơ mơ̆ anŭn ơi, ƀu brơi ôh mă gơ̆ hă, ta anŭn thâo mơ̆ wĭt Việt Nam anai ƀu mă. Yơh ôh, mă ih Thanh, mă kâo ôh, ih Thanh. Ih Thanh đĭ hă, git hă. Ih Thanh. Brơi gơ̆ hă, mơ̆ wĭt Việt Nam anai mơ̆. Rõ ràng, ƀơ̆ng bah lĕ anŭn đấu tranh. Anai dih, lĕ, nah čang lĕ ta wĭt Việt Nam. Mĕ anai Việt Nam, lăn jang Việt Nam hă. Kơnuk kơna ñu tơm hơjao kơ ta djai mơ̆n. Ta mơ̆ tơlơi ngă kơ ta wĭt ta čang kơ wĭt. Anŭn yơh. Wĭt čang. Kơ ta tơlơi ngă. Ñu lĕ anŭn sĕ sĕ ih hăng kâo anai nă. Ñu pĕ đối tượng anai nă. Yơh. Đối tượng anai ih kăn lŏng leo mơ̆ kă ñu, ñu hŏk ih bình thường. Anŭn yơh. Nă. Sĕ sĕ ta wĭt Việt Nam ta khă kơ ta nộp kơ ñu ñu mơ̆n. Anŭn yơh. Nă tơ nă mŭt mơ̆ng wơr djai ñu anŭn. Mơ̆ mă. Anŭn, tơlơi čih čang bruă mă mơ̆ng Mi Việt Nam ƀu thâo čih. Anŭn kâo čang brơi dah kơ lĕ, dah lĕ ayŏng adơi, ayŏng adơi ta anai, ta mơ̆ mơ̆ dŏ sat anai lah. Kâo čang ñu mă, brơi kơ ñu, brơi răng, brơi đang kơ ƀun, nă. Lĕ tơdah ñu dŭn khua lĕ ƀơi anŭn ih hĕ mă kơ anŭn hră ñu luč sut. Luč sut hră ñu anŭn, hră ñu anŭn thâo pô ñu mơ̆ ñu čih, ñu čŭk hă, ñu thâo čih, ñu čŭk, ñu čŭk anai sau khi ñu mơ̆ tổ chức hă kơ anŭn, ñu mơ̆ tổ chức, mơ̆ tổ chức kơ trường phó tổ chức được đi. Tơ čih hĕ trường anŭn, thâo pô, ñu mơ̆ quyền. Thâo. Tơdah ñu mơ̆ liên lĕ, ñu mơ̆ trường phó, mơ̆ hră, mơ̆ Mi xác nhận anŭn. Ih hĕ ñu anŭn, hlơi pô thâo thâo ñu lah, sĕ sĕ ai khua sĕ, hlơi pô thâo thâo ƀă. Anŭn yơh. Ai khua sĕ kơ anŭn, thâo anŭn, tơ mơ̆, tơdah trông, tơ mơ̆, mơ̆, mơ̆ lĕ anai, mơ̆ lĕ, mơ̆ anai, cuối cùng anai, tơ mơ̆ hing anai, mă čăm. Mơ̆ mă čăm lĕ anŭn, anai, lŏ kơ lĕ quyền lĕ anai. Nă, ôh, mơ̆ đôč, năng tơ tui anŭn mơ̆, sĕ sĕ pui anŭn, tơ sama pui anŭn, măt anŭn, klip pui tơ dih rana tơ dih, tơ pui đôč tơ mă. Anŭn kơ mă čăm ñu lĕ anŭn, ƀing Mi, ƀing ba, anŭn ba ñu lĕ anŭn. Brơi ngă ai ƀu ngă ôh. Ngă amlô anŭn hlak kar ñu đu. Anŭn yơh. Ƀiădah anŭn. Ngă ƀing ƀu mŭt anŭn ñu anŭn, kơ biă wĭt biă anŭn dŏ tơm biă dŏ čô mơ̆ ñu. Anŭn tơ jing anŭn hă? Anŭn yơh. Iâu pla, mŭt kơ pla anŭn tơ jing hă? Anŭn ta ƀuh tleh ană mơnuih ta kơ anai. Yua anŭn ta lĕ Ơi Adai ka ƀu rŏm tưh pran jua ta ñu hă. Ta rơwe anŭn tleh mơ̆ ta ñu. Anŭn mrô anai lŏm mrô sa anŭn ta kiăng ta ñu thâo kơnang kơ Ơi Adai, ta iâu laĭ lu Ơi Adai brơi Ơi Adai plih pran jua ta ñu thâo gum gôp. Thâo bli djru kơ ană ƀôn sang ta sui thun laih tơngă hlŭn. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih kơ anai, 20 tơm mơnit, hmâo mơnit mông dơ̆ng ta rơwe lu hlâo dơ̆ng laih hŏ. Bơni ih lu kơ anai. Snăn lĕ jăm brơi ƀôn sang tơ anŭn, kăm pha lăm klei blŭ anai mơ̆ dah djŏ mơ̆ djŏ anŭn, ih pô bình luận mơ̆. Lĕ čih čang mơi čang mơi čang blŭ anai mơi čang brơi čih čang bruă tơ mơi čang brơi mơ̆ klei sa ai rơmbit. Lĕ čang brơi tơ tố cáo kơ kơnuk kơna cộng sản anai. Yơh, yơh. Djŏ, djŏ, djŏ. Asal djŏ. Bơni lu.